Conozca el módulo Master Relay 8 Opto 4, diseñado para darle a su controlador CNC más salidas y mayor control. Con 8 canales de relé y 4 salidas opto aisladas, mantiene sus señales sensibles aisladas de forma segura, montándose directamente en un riel DIN y funcionando con una única fuente de alimentación de 24 voltios. Ya sea para usillos, refrigerante, extracción de polvo o iluminación, este módulo lo maneja todo. El módulo Master Relay 8 Opto 4, más salidas, más control.